Gremo, da vidimo, kako bo tole šlo. Saluto, Slovenija, es muy bonito. Okay, thank you very much. Goodbye, thank you. Bye, bye. Zakaj ne poziraš, le kako so vidva lepa? A? Zdaj je pa že cesta slabša, dviguje se. Evo, na 4000 metrih smo. Kam bomo tu še prišli? In blenda na polno. In zapele čisto na sred ceste in gresta ven in me ustavljata. Seko tule je pa nekaj fejst narobe. Tule ga pa fejst najebal.